Ganito mag-exercise, guys. Ganito yung kamay niya. Tapos ganito yung paa niya. Ganyan. Tapos ganyan yung kamay niya. Ganyan. Tapos ganito yung paa niya. Magic words meters. Ulit. Ganito ang gagawin nyo, guys. Sa pag-exercise. Uulitin nyo. Pag ganito yung kamay nyo. Ganyan. Then, ganito yung kamay nyo. Aray! Aray! Nantog ako! Ganito yung kamay nyo. Tapos ganito yung kamay nyo. Aray! Ganyan! Tapos ganito yung ano mo, yung paa nyo. Ay, ganito yung paa nyo. Ganyan. Ganon. Tas, ganyan yung paa nyo. Magic words. Me too words.